Shtaru Timor Leste hato solidariedade ba povo Turquia no Síria. Presidente Republika José Ramos Horta kuarta semana ne, lori povo Timor Leste nenaran manifesta solidariedade no condolência ba governo no povo Turquia ho Síria na beha soru hela situação difícil. Tamba acontece rainak doko iha lorong ne fulan fevereiro ho magnitudo 7,8 iha sudeste Turquia. Na beha lo destruição bot iha país ne no iha nação Síria. Rainak doko ne, earthquake, terremoto ne, afeta liliu, Turquia ho Síria. Mas rai se luktan do bukeda. E mas be makas liu makia Turquia ho Síria. Sidadi balu hane so quasi bon hotu. Edifícios do bukeda, edifícios bot, edifícios antigo. Ema se da ukatene numero los, mas pelo menos 2000 di uona. Pau rase kalo mensagem fahe notícia associate press nian ke completo liu. E manifesta, transmite a Síria e tenha solidariedade, e tenha condolência, solidariedade ao povo, governo Turquia e governo. Acontece rainak doko iha Turquia, honia magnitude 7,8 to iha fronteira Síria. Hamate ema besik rihun walu iha Turquia no parte norte nasaun Síria nian. Iha acontecimento refere situasaun klima mos malirin, hodi aumenta vítima sira rihun barihun sofre. Husi acontecimento ne edifício bara ketan estragos iha cidade Turquia, no aumenta terus bot liu ba ema Síria, nebe afetado husi funu naruk durante ne. Bem-vinda, Ximenes, Jemen.